Insung Maicham, October tarik 6. A thupi: Khoi a hem Pathian a um? Changtel: Sam number 63, chang 1. Aw Pathian, nang chu ka Pathian la hi'n, hun hawl ing ka, ka hinna hi nangma thangai in a dangchâl a, tui umlona gamkeu leh dangkeuna mun ah hin ka taksa hin a hun thangai tun tun hi. Lal David hin haksatna guam ah a um lai in Pathian a ngai ma ma a. Zia Sam hi Judate thalêk ah a um lai ah a phuak ahi. A hinna chu Pathian a ngai zia a puan dawpi ahi. Eimau le i hinkhua haksatna leh buainate, lungkhamna i tuak châng in Pathian i ngai diak sek a, i mamaw hun lai ah i pauchapna dawnhuna doi gual i mu lo phat leh, Pathian khoi ah um ahi tam leh, ti hial in i ngaitua kha sek hi. Khatvei chu pastor pakhat hin sungkuan pakhat a chapa gari accident ziak a thi lunggim tak ah um chu a va kan tha. A nu zawk chun, Pastor, la Pathian gen sek hi ka chapa thi lai ah khan khoi ah um a hem? a ti ta mai a. Pastor chun, Dam hiu in, a chapa Jesu Khrista a tha lai tak ua a umna mun ngei khan a um hi, ti'n a dawnhu hi. Pathian i haksatna i tuak châng ah ei taimangsan in ei kisêlsan ngai pua. Zia haksatna ah chun a hâtna ging dingin ei doi sek ahi. Pathian mi i hi ziak ah haksatna leh buainate tuak lo ding i hi diak pua a. Zia buaina leh haksatna chu Pathian tawh i maitua zawk ding uh ahi. Pathian chu ei â ding ah ginum lo a, ei chiamangsan ta gual ah i ngai sek ua, zia gual khop ah Pathian dawilok leh mi kilepsan chi ngai puai. Eimau zawk hi Pathian kiang ah chun i kitulût zawk ding uh ahi. I doidan ah vaihawmsak tuk lo in, Pathian chungnung pen leh thunei pen ahi zia hi he zing in, a vaihawmna chu pom zing kawm in ama i bêl chak zawk ding uh ahi.